Słony przestwór wody, słony przestwór wody, pora w morze nam. Słony przestwór wody, pora w morze nam. Szarpnij kotwę w górę, wybierz ją pod kluzę, wybierz ją pod kluzę, pora w morze nam. Wybierz ją pod kluzę, pora w morze nam. Ustaw żagle z wiatrem, wybierz mocno fały, wybierz mocno fały, pora w morze nam. Wybierz mocno fały, pora w morze nam. Fala z wiatrem gada, zdobi pokład pianą, zdobi pokład pianą, pora w morze nam. Zdobi pokład pianą, pora w morze nam. Zobacz co przed dziobem, wybierz kurs bezpieczny, wybierz kurs bezpieczny, pora w morze nam. Łabadej, łabadej, łabadam tam dej, łabadam dej, łabadam dej. Gdy nad gdyńskim portem zaświeci nam słońce po długim zimowym śnie, rozkwitną znów białe żagle u rej, wietrze wiej im ho hej. Przytulna keja już męczy nas nudą powszednich lądowych spraw. Rozgorzał ogień nam w sercach już czas, hej żeglarze, już czas. I kotwicę mokrą zawieźmy u burt, a wiatr niechaj melodię gra. Może poniesie miarowy nasz wtór żeglarski pieśń. Spełniaj nasze żeglarskie wyzwania i marzenia. Bądź inspiracją dla nowych rejsów i dla nowych wypraw, dla nowych wyzwań. Chciałem tylko powiedzieć, że książka dotyczy drugiej wyprawy jachtu Antika wokół Ameryki Południowej. W swoim założeniu mieliśmy opłynąć Amerykę Południową w lecie na półkuli południowej i osiągnąć Alaskę w lecie na półkuli północnej. Niestety zbyt ciężkie warunki między Montevideo a przylądkiem Hoor spowodowały, że byliśmy przynajmniej miesiąc opóźnieni w całej wyprawie. W związku z tym nastąpiła konieczność skrócenia całego rejsu. Popłynęliśmy przez całą zimę wzdłuż fiordów Patagonii na Galapagos, na Cocos Island, do Panamy i wróciliśmy nieco skróconą trasą z powrotem do kraju. Wyprawa trwała 2 lata, 2 miesiące i 22 dni. Jest to o wiele krótsza wyprawa od pierwszej, która trwała 6 lat i 1 miesiąc. Książki są coraz cieńsze, ponieważ wyprawy były coraz krótsze. Dziękuję bardzo wszystkim. Dobrze, starczy, bo się spieszy. Stary
każdy bar na ulicz roz. W sianach trzeszczy szkliwo morza, wciąż żegluje w opowieściach, w dymie wspomnień płynie browar. Stary szturman błysnął okiem, uśmiech przemknął siwą brodą. Każdy z nas codziennie pisze, panowie, jeszcze jedną piękną powieść. Nalej piwa jeszcze Joe i swą piękną bajkę snuj. Niech wśród starych ław tawerny szumią fale naszych snów. Nalej piwa jeszcze Joe i swą piękną bajkę snuj. Niech wśród starych ław tawerny szumią fale naszych snów. Lecz gdy mgła się w kąty wciska, to go łamie sława kliprów i powraca w każdym gwizdku. Brzeg się zdaje złym urwiskiem, więc przepijmy za mórz czułość, za sekrety przejść wśród burz, za atole pięknych dziewcząt, za ławice złotych ryb. Nalej piwa jeszcze John i swą piękną bajkę snuj. Niech wśród starych ław tawerny szumią fale naszych snów. Nalej piwa jeszcze John i swą piękną bajkę snuj. Niech wśród starych ław tawerny szumią fale naszych snów. Stary bar na ulicz Rose zniknął w falach nowych zdarzeń, lecz powraca w jakimś porcie z pełną beczką naszych marzeń. I znów szturman błyśnie okiem, uśmiech przemknie siwą brodą. Każdy z nas codziennie pisze jeszcze jedną piękną powieść. Nalej piwa jeszcze Joe i swą piękną bajkę snuj. Niech wśród starych ław tawerny szumią fale naszych snów. Nalej piwa jeszcze John i swą piękną bajkę snuj. No niech wśród starych ław tawerny szumią fale naszych snów. Nalej piwa jeszcze John. Dobudum, dobudum, dobudum. Fale ich kołyszą gdzieś. Dla nich dobry los lub zły, im się sen na jawieśni, a dla nas zwykłe szare dni. Gdzieś na Biskajach z nordu wieje, świat się kołysze, świat się chwieje. W cieśninie Drake'a lodu kry mijają dni. Gdzieś tam na wachcie w noc bez końca zapragniesz północnego słońca. Zaszumi w głowie pełny łyk, mijają dni. Popłynęli, panie Mareczku, sobie koledzy moi w rejs. Popłynęli w rejs. Fale ich kołyszą gdzie. Dla nich dobry los lub zły, im się sen na jawieśni, a dla nas zwykłe szare dni. Pozdrów kolego wyspy moje, pozdrów też śpiące kitoboje, lodem wilgotne, żółte mchy. Przyrzeknij mi, pozdrów też w porcie tą dziewczynę, gdy głowa winę ci popłynie, przywieź nostalgii parę chwil. Popłynęli koledzy moi w rejs. Fafale ich kołyszą. Takie ciekawe dla, chyba dla wszystkich. A poza tym Belisma na drugie, po wielkiej rafie koralowej, na lepsze rafy na świecie. A to są tacy rybacy, którzy się wybierają na połów. Mieliśmy tam trochę różnych rzeczy do zbycia, oddaliśmy im to za darmo, żeby nie wozić tego więcej. Między innymi jakieś tam płótno żaglowe, jakieś inne rzeczy. Chłopak po prawej stronie, to jest Rafał Giernacki, prowadzi rejsy i nurkowanie na Rio Dulce w Guatemala, mieścić na Kubę.
odpowiednik naszych, no swego rodzaju latarni morskie, ale widzialnych tylko... A na razie... Tu w gnieździe piratów siedzę, a oni popłynęli sobie, moi kumple.